Никәала Исидор-иԥа Гәарамиа 75 шықәса дырҭоуп. Иара Очамчыра араион Гәыԥ ақыҭан ауп дахьиз. 1953 шықәса рзы Тҟәарчалҟа ииасуеит иҭаацәа. Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ далгеит. Уи аамҭазы Тҟәарчал ашахтиортә қалақь ҳәа иашьҭан. Иара иаланхон 30 000-ҩык ауааԥсыра. Ақалақь индустриалтә ҭыԥны иԥхьаӡан. Аус руан еиуеиԥшым ааглыхратә наплакқәа. Ааглыхра гәыцәс иаман ахаҳә рацәа ахьыҵырхуаз. Ақалақь аҟны иара убас аус ауан ГРЕС адоломиттә фабрика, аҟармара аӡахырҭатә цех, аргыларатә маҭәахәқәа ахьыҭрыжьуаз азауадқәа уҳәа ирацәаны ааглыхратә наплакқәа. Никәала Гәарамиа ашкол даналга ашьҭахь аусура ҳәа арацәа аӡхырҭа ашахтахь дцеит, аха иқәра ахьаҵанамкуаз иахҟьаны ашахта дыҵармыжьлеит, хыхь-хыхь иҟаз аусутә инапы ианырҵеит. Шахтиорский город иашьҭан, ашахтқәа ааба аус руан Тҟәарчал. Актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи, ахәбатәи ашахт хыхь, афбатәи ашахт, аабатәи последний аадыртит, зегьы рышьҭахь аабатәи банаадырт. Аус руан ара ирацәаҩӡаны, национальность рацәаҩны иҟан. Аԥсацәа ыҟан, аха аԥсацәа рыҵкыс еиҳаз арҭ ҳауацәа бзиақәа ракәын зегьы иреиҳаз, ақырҭцәеи агырцәеи рацәаҩӡаны иҟан, аурысцәа ыҟан, аерманқәа ыҟан, разные нациақәа ыҟан, ирацәаны аус руан ашахта аҟны. Аамҭак анаҩс, Никәала Исидор-иԥа арра иԥхьеит. Даақәшәеит Латвиа аҳҭнықалақь Рига иҟаз архәҭа. 1965 шықәса рзы арра маҵзураан ихига Аԥсныҟа дхынҳәуеит. Аусура далагоит Тҟәарчал аҳәынҭавтоинспекциа аҟны. 1965 шықәса инаркны 79 шықәсанӡа имаҵура наигӡон. Анаҩс шықәсқәак Аҟәатәи аҳәынҭавтоинспекциа аҟны аус иуит. Ԥыҭраамҭак анаҩс еиҭах Тҟәарчалҟа дхынҳәуеит. Иациҵоит инапы злакыз аус. 85 шықәса инаркны 89 шықәсанӡа иуалԥшьа наигӡон. Убысҟан уҭаацәа ҭаркхьазар аорганқәа унарышьҭӡомызт. Уашьа дҭаркхьазар унарышьҭӡомызт, уашьа дпреступникзар, ма уаҳәшьа дҭаркхьазар аорганқәа унарышьҭӡомызт. Иҭырҵаауан, даара игәаҭаны, убыс акәын ишаладыргоз аусура. Никәала Гәарамиа иԥсҭазаара аиҳарак изанааҭ иазикит. Иара изанааҭтә усуразы ианашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Тҟәарчал ақалақь ҳтәыла егьырҭ ақалақьқәа ирылукаартә иҟан архитектуратә хаҿрала. Араҟа инхоз ауааԥсыра реизыҟазаашьа бзиан, ҳаҭыр еиқәырҵон, досу русқәа рнапы рылакын. Ақалақь аҟны зегьы апроизводство аус руан. Выходной анырмаз ақыҭақәа рахьынтә иааны аус зуаз ыҟан, ара уаҭах ҩӡан, аха ақыҭа рахь анхарақәа рымамзи, алаҵәара ҟарҵон, ауцақәа, арыхрақәа ҟарҵон, авыходной анырмаз ицон. Патула, ламысла, пату еиқәҵаны аус руан, бзиа еибабон. Ахәымҽха апарк аҟны абра уажәы, например, ГРЕС иҟан апарк бзиа. Ахәымҽха выходной аныҟаз, абри сабшеи мшыша выходнойқәа аамзи, итәаны амузыка дырҳәон, ихәмаруан, ишәаҳәон, пату еиқәырҵон. Ус абзиабара ыҟан. 1992, 1993 шықәсқәа рзы иҟалаз Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аԥсуа жәлар аџьамыӷәа цәгьа иҭанаргылеит. Ҳтәыла ахи аҵыхәеи, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа, абыргцәа уҳәа еилыхҟамҵакәа, рыԥсадгьыл ахьчара азы игылеит. Аибашьра адәаҿы иҭахеит аԥсуаа рҵеицәа реиԥш хатә гәаԥхарала урҭ ирывагылаз ҳашьцәа. Ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭа, Тҟәарчал, 93 мшы амацәаз иҭакын. Урҭ ирхыргеит амлакра, ахьҭакра, аха аӷа иҿаԥхьа рхы ладмырҟәит. 1992 шықәса рзыҳәан ҳара ҳџьынџьтәылатә еибашьра аан Тҟәарчал амацәаз иҭакын 83 мшы. Ҳәарада, ари ҳара ҳаибашьра Тҟәарчал даараӡа ааха ӷәӷәа анаҭеит. Убас еиԥш нас иҟалеит, Ҳара ҳџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь Тҟәарчал еиҳа-еиҳа аиҵахарахь ахы рхо иалагеит. Аха иахьцалакгьы, аамҭа цацыԥхьаӡа, Тҟәарчал ахаҿра аԥсахуеит. Ииашоуп, аибашьра ҟалаанӡа ари ақалақь аҿы инхозгьы 32 нызқьҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра, иахьа хыԥхьаӡара акырӡа еиҵахеит. Аха ирацәаҩуп араҟа аҿар, ирацәаҩуп ахәыҷқәа. Уи ҳара агәыӷра ҳнаҭоит ари ақалақь аҿы аԥсҭазаара еиҳа-еиҳа ишеиӷьхо, еиҳа-еиҳа ишеиҵыҵуа. Никәала Гәарамиа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазы иҩызцәеи иареи аибашьцәа ахьыҟаз рхы рызнаргон, иарыцхраауан изларылшоз ала. Никәала Исидор-иԥа иашьа иԥацәа хҩык, Даур, Рафик, Рауль Гәарамиақәа аибашьра иалахәын. Автандил Гәарамиа Шьалодиа-иԥа дҭахеит Деди Гәыба аҟны, Ачгәара аповорот аҟны, ари анаступление аныҟарҵаз Очамчыра, уа иалахеит, нас есынтәи ихынҳәны, Ачгәарала ишааиуаз ирыхьӡан, убра ирзыркын, убра инарҵәеит 22-ҩык. Убра дҭахеит сабашьа-иԥа иҷкәын Автандил Гәарамиа. Егьи Даур Гәарамиа сашьа иԥа, Рафик, Раули урҭ еибашьуан, Даур захьӡу уан афганец. Уи деибашьит, егьигь деибашьит, иӷәӷәаны еибашьит, ахәра ҳәагьы рмоуит, еиқәхеит урҭ. Аибашьра аамҭақәа рзы ақалақьқәа Тҟәарчали Гәдоуҭеи руааԥсыра иаадырԥшыз агәымшәареи ачҳареи рыбзоуроуп ақалақь фырхаҵа ҳәа ахьӡқәа рыхҵара. Аибашьра ааха ӷәӷәа анаҭеит ақалақь Тҟәарчал, имаҷхеит ауааԥсыра рхыԥхьаӡара. Аамҭа цәгьақәа ишырҭысызгьы Тҟәарчал аиҭаҿиара амҩа иануп, иаԥсахуеит ахаҿара. Анцәа имчала ԥхьаҟа ацара ҳаҿуп. Иаланхо ауааԥсыра рымчала, иахьа иахагылоу ахадара рымчала. Абри 75 шықәса ахыҵра амш, нас иахьатәи ҭагылазаашьа схы инархәан, Тҟәарчал иаланхо ауааԥсыра рахь исҳәарц сҭахуп. Ахаангьы абра иҟан аԥсуара, аламыс, аҵас, ақьабз. Абарҭ зегьы-зегьы инарымадан, ӡиаск, Алӡгьы Ӷьыџьыри, ашьха Лашькьындари Хәаџьали ршьапаҿы иҟоу ҳақалақь фырхаҵа Тҟәарчал ахаҿра иҵегь аҽаԥсахны, иҵегь даҽакала иҟаларц, аха иара иаланхо ауааԥсыра рахь схы нарханы исҳәарц исҭаху убриоуп, ачҳара, аидгылара, аламыс, апату еиқәҵара, абарҭ зегь ҳҽааидкылан ианыҟаҳҵа, сгәы иаанагоит, Тҟәарчал уаҵәтәи аԥеиԥш зыбзоуроу ҳара ҳауп, изызҳауа, иҳааӡо аҿар роуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Сынтәа ақалақь иахыҵит 75 шықәса. Урҭ аамҭақәа ирыцын абзиагьы, ацәгьагьы. Аибашьра ашьҭахь ақалақь фырхаҵа аиҭашьақәыргылара амҩа ианылахьеит. Иумбар залшом ақалақь ахаҿра шаԥсахыз. Ақалақь агәҭаны иҟоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Тҟәарчалаа рҳаҭгәын. Иара уи иацәыхарамкәа игылоуп ҳтәыла раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа. Ҳзыҿцәажәоз ауаа ирҳәон, Владислав Арӡынба ибаҟа аҿаԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵартә еиԥш, еиҭах дыргәаладыршәарц аҭагылазаашьа ахьрымоу дара рзы ишкәадоуроу. Иара убас ақалақь амҩадуқәа ирхадоу Владислав Арӡынба ихьӡ ахуп. 75-тәи ааԥын иаԥылоит сынтәа Тҟәарчал. Ари иубилеитә шықәсоуп. Зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп Тҟәарчал 75 шықәса ахыҵра, егьырзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, ԥхьаҟа аизҳара. Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал 75 шықәса ахыҵра иқәынхо ажәлар зегьы ирыдысныҳәалоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара. Хотела бы поздравить всех ткварчальцев, поздравить с Днём города, пожелать им крепкого здоровья, удачи и всех благ. Тҟәарчал ақалақь иқәынхо зегьы-зегьы ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, аизҳара, ажәҩан цқьаны иҟазааит. Ну, аԥхьатәи аамҭақәа рзы ирацәаҩны инхон Тҟәарчал иҟан, аха уажә имаҷӡаргьы иҟоу ҳгәы азҭоуп, иаҳҭахуп аизҳара, иаҳҭахуп аԥсҭазаара бзиа, ахәыҷқәа ирзеиӷьу ҟаларц. Апрель 9 рзы Тҟәарчал имҩаԥган аныҳәа, ақалақь аиубилеи иазку аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара ҳаԥхьаҟагьы иазгәаҭоуп. Ақалақь фырхаҵа 75 шықәса ахыҵра еиҳа инарҭбааны иазгәарҭараны иҟоуп август мзазы.